Shingten du sai hte maren, nawku hpawng hpang wa ga, shawng nnan asak hkrung ai mungga ngai hpe shawng hpyi na nngai. Wa marin, Yehowa hpe garu ga, anhte hpe hkye hkrang la ai ninghkrung kaw kabu gara jahtau ga. ကျွန်တော်ကျမတို့ရဲ့အသက်ရှင်တော်ဘုရားကို နှုတ်ခမ်းလျှာအားဖြင့် ဘုရားသခင် အင်္မာနွေလဘုရားသခင်ကို ဆက်လက်ပြီးတော့ နှုတ်ဖြင့်ဝန်ခံခြင်းအားဖြင့် သူ့ကိုချီးမွမ်းကြပါစို့။ Shi a hpung shingkang gaw mungkan prat hte prat mi dan hkum nga a htum nga ga law. Amen. Ndai ten hta lam shagu hta shakawn kungdawn nga mu, nga mungga ga baw hte maren, anhte mungga hpe gun sa wa ai, anhte a tsawra ai hpung up Sara Daw Hkawng hpe yawng hkra lahpawk dum let hkap hkalum la ga. Tsaw htum ai Madu Karai Kasang a nga u ga law. Dai ni asak hkrung ai mungga, anhte lang mi bai jawm hkam la na rai nga ai. Ga baw 100 sa nngai. Ndai ga baw gaw, lam shagu hta shakawn kungdawn nga mu. Give thanks in all circumstances. Ndai hpe yu shaloi, lam shagu hta chyeju shakawn kungdawn nga mu, ngu yang, grau hkum tsup na hku rai ring ngai. Lam shagu hta Karai Kasang a chyeju hpe shakawn kungdawn nga mu. Ndai mungga ga baw hpe tsun dat ai shaloi, ngai pyi naw machyi taw nga ngu me, gara hku rai nna chyeju shakawn nu nga sara mung, nga na e, myit ru na zawn re i, law law nga. Ngai pyi naw grai myit ru si taw nga ngu yang me, ya chyeju shakawn nu nga bai tsun, n mai shakawn nga le nga. Shinggyim masha a asak aprat kaw e, manghkang gaw yawng hte kaw nga ai. Manghkang kaji e i, kaba i ngu sha re. Manghkang n nga ai masha gaw kadai n nga ai, yawng hte kaw nga ai. Rai timung, anhte gaw dai manghkang kata kaw e lup mat ai hku n rai sha, manghkang a ntsa kaw e nga nna, manghkang hpe chye hparan kau ra ai. Manghkang a ntsa kaw nga gaw kadai re ta nga shaloi, Madu Yesu Hkristu re, Karai Kasang re, sumsing lamu ginding aga hkrung mahkrung tu matu mahkra hpe hpan tawn da nna madu ai Karai Kasang gaw, manghkang mahkra hpe mung shi lu shabyin ai, manghkang mahkra hpe shi lu hparan ya ai. Dai majaw shi kaw chyu sha mahtai nga ai ngu ai myit masin kraw lang gaw, anhte kaw ndai makam masham myit masin shawng bang da ra ai. Ndai lu la sai nga sai kaw na gaw, gara zawn re manghkang du ga, hpa n tsang ra ai. Manghkang shagu kaw e, Karai Kasang kaw mahtai nga ai. Dai majaw, Karai Kasang ngai hpe hpa baw shaga nga sa ta ngu ai hpe myit dum nna, ndai manghkang hpe hparan ra ai. Shaloi manghkang du wa ai shaloi, anhte awng padang lam lu la na matu Karai Kasang gaw shabyin ai rai hka. Ndai manghkang a majaw ngai hpe chyeju jaw mayu na rai hka ngu ai lam hpe tup hkrak anhte mu lu na re. Ndai lam hpe chye na hkawn hkrang jang gaw, aw, ndai zawn re byin ai gaw, pawt na matu n rai, myit ru na matu n rai, awng padang lam, chyeju shakawn na matu she rai nga a hka ngu ai mahtai ndai kaw anhte mu lu na re. Dai majaw, dai ni nang kaw e kasa Pawlu gaw, Htesaloni hpung masha ni hpe e shi chyoi pra wenyi shi kaw du nna, shatut jahkat nna, n-gun ningnan hte jaw dat ai. Gara hku tsun a ta? Tutnawng e kabu gara nga mu, tutnawng e kabu gara nga mu, n tsim sa akyu hpyi nga mu, jahkring mi sha n re, n tsim n sa akyu hpyi nga mu, lam shagu hta shakawn kungdawn nga mu, lam shagu hta shakawn kungdawn nga mu, kabu ai shaloi, awng padang ai shaloi sha shakawn mu, n nga ai. Pyaw ai shaloi sha shakawn mu, n nga ai. Nai, lam shagu hta, awng dang ai rai timung, hkrat sum ai rai timung, myit ru ai rai timung, myit pyaw ai rai timung, lam shagu hta shakawn kungdawn nga mu. Kaning rai nme law, dai gaw Hkristu Yesu hta e nanhte a lam Karai Kasang a myit ra ai hku rai nga ai. Sumsing lamu Karai Kasang gaw shinggyim masha hpe hpan da nna, ndai shinggyim masha yawng hte gaw Madu Yesu Hkristu hta e gumring gumrat ai shaman chyeju lu la mu ga, ngu na sharawng awng ai gaw Karai Kasang a sharawng awng ai lam. Dai majaw Madu Yesu Hkristu gaw, shinggyim masha yawng hte hkye hkrang la ai kaw du nna, tengman ai lam hpe chye lu mu ga, ngu na Karai Kasang ra sharawng ai da. Hpa majaw shi dai hku ra ai rai, shinggyim masha yawng hte hpe kabu shangun mayu ai, shinggyim masha yawng hte hpe chyeju ren di da ai, chyeju n jaw mayu ai masha kadai hpe n nga, Karai Kasang shi nan yawng hte hpe maren sha jaw ya ai. Dai majaw yawng hte kaw hkye hkrang la du hkrum mu ga, sumsing mungdan de mung du lu mu ga, htani htana asak lu la nna sumsing mungdan de ning ngai wa lu na matu, chyeju shapyit mayu Karai Kasang re. Dai majaw ndai lam hpe e sawn dat ai shaloi, dai ni anhte a asak hkrung lam kaw e hkrum katut taw nga ai, ru yak ai lam, kyin tut ai lam, jam jau jam hkau hkrum ai lam, tsinyam tsindam hkrum ai lam mahkra gaw, aw, Karai Kasang ndai hku yaw shada she rai hka, Karai Kasang gaw ndai manghkang a majaw ngai hpe chyeju jaw mayu na she rai nga hka, e, chyeju kaba sai law, ngu nna e, Karai Kasang hpe shakawn shagrau chye ai myit masin rawng wa na matu re. Israela amyu masha ni hpe Yesu Hkristu gaw namuna hku rai na lata la, sample hku i lata la nna shi sharin dan ai. Masha, shinggyim masha gaw du ja ai amyu, Israela amyu masha ni hpe du ja ai amyu nga ai. Baw ja ai shang n nga law. Baw ahkawk yang gaw kadai kaw ja n ai, baw ja ai nga gaw, du hte baw gaw gara grau ja na rai. Du gaw nyap nyap nga she rai ni, manat yu ga le i, nyap nyap nga rai. Rai timung, Israela amyu masha ni hpe Karai Kasang gaw gara hku nga rai? Du ja ai amyu ngu tsun ai. Du ja ai ngu gaw lachyum nga ai. Israela amyu masha ni gaw baw ja ai sha n re da, du nan ja ai. Shinggyim masha ni du ja ai. De lachyum gaw, du, ndai du gaw, ndai baw hpe e woi kayin ai rai nga. Dai majaw, ndai du, kalang lang anhte ndai du kayaw kau nna rai jang e, du n mai kayin jang, gara hku rai ra ai? Du hkrai n mai kayin jang, hkum ting i, hkum kayin na ai, tsam marit kayin la ra ai. Rai timung, du gaw kayin kayaw ndai hku rai na i, rai jang, hkum gaw n kayin ra, du sha kayin na mai loi. Dai majaw, Israela amyu masha ni gaw ndai hku re nga jang gaw, Karai Kasang ndai hku yaw ngu jang, bai n htang ai lam nau n nga. Tsun mayu gaw, du n kayin ai i, ndai hku jang, ndai hku sha sa, dai hpe tsun ai. Dai majaw Karai Kasang gaw du ja ai amyu hpe gara hku rai nta, shi hpang maga de kayin na ra ai. Dai majaw masha law law hpe e Karai Kasang hpang de kayin wa shangun nna, ndai du ja ai ni hpe pyi gaw, shi hpang de kayin wa shangun nna, shi kaw ading sha sa wa hpe masha law law mu nna, mungkan masha yawng hte dai kaw hkan nang nna hkye hkrang la lu la mu ga, ngu ga, dai hku chye na hku re. Dai ni anhte myit dum ga, ndai shaning gaw, chyeju dum shata rai sai. 2012 ning, November shata nga jang chyeju dum poi galaw ten re. Buga nkau mi de e ya chyeju dum poi galaw nga sai. America ga hkan mung Thanksgiving nga i, shanhte galaw na re. Hpa baw da o, u magwi i, ndaram ram re, u magwi shan ni sat sha rai na e, chyeju dum poi galaw nga ma ai. Dai chyeju dum poi galaw na matu gaw, yawng hte shaning tup, hkrap myit pri hte e, lanam ta hta e, chyip mak re kaw e shakut shaja nna, yisun hkauna galaw dat ai gaw, mam ni tu kaba wa nna, kabawng wa sai, mam ni mying wa sai, pyi lang dum chyai ga, mam dan ten du sai nga na mana maka pyaw ai ten ladaw, e, Karai Kasang a chyeju hte e, mam hpe e hkai dat ai gaw, anhte hkrap myit pri hte hkai dat sai rai timung, bai tu kaba shangun ai mahkra mung Karai Kasang galaw nna ya gaw shu la na ten rai sai. Rai jang gaw, mam hpe e dan la na, dai na mam bum bum na n rai i, rai na she mam bye nna e, nta de e gun wa htu sha na, nlung nnan sha ai ten ladaw rai nga ai. Dai majaw, ndai chyeju dum aten ladaw hta n pyaw n ngawn ai kadai n nga ai. Lanam nta hta e hkrap myi pristi hte rai na e i, myi pyi n lu hpaw hkra rai na rai taw nga ai ni mung, ya ndai mangai ta du sai nga hte gaw, myi man gaw amying ahkyeng rai na i, tsawm wa ai. Hpa majaw, lu na, sha na, bu na, hpun na, yawng hkrak sha rai na, manu wa sai, Karai Kasang anhte hpe jaw sai nga, dai hpe chyeju dum shakawn nna, buga shagu kaw e mam nnan sha poi nga na tsun ai, dai galaw ai. Mam nnan sha poi hpe nlung nnan sha poi ngu bai tsun ai. Dai kaw na, ndai prat hta Yesu Hkristu a hkye hkrang la chyeju grau chye na hkawn hkrang jang gaw, chyeju dum poi ngu na i, Thanksgiving, dai hku galaw wa ga re. Rai timung, ndai shaning gaw, anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni kaw e, anhte buga ginra de, mana maka, tsinyam tsindam hkrum rai nna e, yisun hkauna mung n lu galaw dat ai ni law law re. Tinang a yisun hkauna hpe n lu hkai dat ai ni law law re. Machyu pala lapran kaw e hprawng yen kau da nna, lu ai sutgan sali wunli mahkra hpe e kabai tawn kau da nna, asak sha pyi naw lawt u ga ngu nna e, hprawng yen hkawm ai aten ladaw. Shanglawt hte e myen ni a lapran kaw gasat gala byin ai majaw, share ninghkring ni hkrat sum ai mung law law re. Rai timung, dai hta grau nna mara kata hpa n nga taw nga mara n lu ai ni gaw, yisun hkauna mung n lu galaw yawng kabai kau da nna, htaw, kalang mung n du yu ai, asak hta pyi lawt u ga nga na, mana maka, maling mala hkan ai e, hpyen yen tsinyam galaw taw nga, masha 1000 rai sai da e, 1000, 1000 pyi jan wa sai nga tsun ai. Ya ndai ni, ya hte ngai BBC kaw ngai madat ai, VOA kaw, BBC kaw madat ai, hpa baw nga tsun ai ta? Mary Tom ngu ngai mi nga ai, dai hpyen yen dabang ni hpe e, woi zinlum ai komiti nga rai ngai. Dai wa hpe san htai galaw taw nga. Ndai shata gaw pyaw ngawn ai chyeju dum shata rai nga ai re majaw gaw, anhte hpyen yen tsinyam kaw na ni chyeju dum poi galaw na ga ai. Buga de, dai kaw nga taw nga ai ni gaw, buga de wa nna, tinang nta de wa nna, yisun hkauna kaw na i pru ai, nli nai li hkai dat ai kaw na nsi nai si ni yawng lu la sai hpe e, nawku jawng de e la sa na chyeju dum poi, nga sat, dumsu sat i, rai na she mana maka, pyaw poi kaba, rai na e, galaw na ten ladaw re majaw gaw, grai wa mayu ai law, ngu na e, maroi nni marit maroi rai na rai pu taw nga ma ai da. She wa mayu law, grai tum ai law, nye buga de ngu da. Myi prwi si hte rai ma da. Dai lam hte, buga na lam hte, buga de nang buga de n wa mayu i ngu nna e, interview sa galaw jang, n mai galaw. Hpa majaw n mai galaw ta? Buga na lam tsun dat ai hte myi prwi si pya, pya rai na, yawng hte hkrap jawng rai na e, interview pyi n mai galaw hku re da. Yawng hte gaw buga de wa mayu ai, rai timung n lu wa ai, hpa majaw rai. Wa jang, asak sum mat na tsang ai, sat hkrum na, nat hkrum na, zingri zingrat hkrum na re majaw, asak hta pyi lawt lu ga ngu na, hprawng yen hkawm ai re da. Taw ndai zawn re ru yak tsinyam hkrum ai ten daw hta, anhte chyeju dum poi law mu, ya nang kaw e tsun ai hte maren, lam shagu hta chyeju dum shakawn kungdawn nga mu, ngu na sa tsun ai shaloi, tsun ai wa hpe pyi gaw i pawt wa na rai? Mai pawt ai. Rai timung, mungga hku na yu dat ai shaloi gaw, ndai mungga gaw dai ni sha jaw n re, hpawt ni sha jaw, hpawt ni mung jaw ai, dai ni mung jaw ai, hpawt ni mung jaw ai, htani htana jaw ai re majaw gaw, mungga gaw galoi mung n shut ai re majaw, tengman ai mungga, n shut ai mungga re majaw, ndai mungga hte maren anhte hkrak sha hkawm sa ga. hpa n tsang ra ai, ru yak tsinyam hkrum taw nga ai ten daw hta mung, lam shagu hta chyeju shakawn kungdawn nga mu, ngu na yawng hte mai tsun ai. Shaloi ndai chyeju shakawn kungdawn nga mu, ngu na tsun dat ai sha n-ga, tinang mung lu shakawn hkra rai na i, galaw na ten ladaw rai na re. Dai majaw, ndai lam hpe e, chyeju shakawn chye na matu gaw, gara zawn re myit jasat rawng ra jang, rawng ra ai ngu hpe anhte jaw mu ga. Gara zawn re myit jasat rawng jang she, makam masham rawng jang she, chyeju shakawn mayu ai, myit masin prut pru wa ai ngu ai hpe, anhte ya mungga kaw na jaw mu ga. Ya masha hku yu dat ai shaloi gaw, dai ni lata da kaw e, ndai 2 Korinhtu daw kaba 6 kaji 9 kaw na 10 kaw yu yang, hkalem sha ai ni zawn rai timung, tengman nga ai ni rai nga ga ai. Yu, Hkristan ngu gaw, gara zawn ai ni rai ra ta ngu ndai hpe tsun nga ai. Yesu Hkristu hpe yin la hkap la kamsham sai ni gaw, mungkan shinggyim masha hku yu dat ai shaloi gaw, myu myi mu ai. Rai timung, kaja nan gaw, gara zawn re rai ra ngu hpe ndai kaw mu lu ai. Dai na, gade e n dum n chye ai ni zawn rai timung, kajai gumhkawng ai ni rai nga ga ai. Dai hpe tum ra ai. Dai hpang daw tsun ai hpe anhte i tum la ra ai hpe tsun shadum nga ai hku re. Si hkrung si htan hkrum ai ni rai timung, yu mu, anhte ahkrung nga ga ai. Masha ni yu dat yang gaw, ndai ni si hkrung si htan grai hkrum taw nga ma ai, ngu na sa yu mat ai rai timung, anhte nan gara hkam la ra ta? Hkrung taw nga ai ni rai nga ga ai, ngu na anhte myit la ra ai. Adup achyin hkrum ai ni zawn rai timung, n si n mat ai ni rai nga ga ai. Masha ni aking adup si sana re nga na i, adup kabai tawn da rai timung, anhte gaw n si ai ni re. Hpa majaw, Yesu Hkristu hpe yin la hkap la kamsham ai ni gaw si timung, hpa baw rai na rai, hkrung na ra ai nga majaw gaw, n si ai ni anhte rai ga ai ngu dai hku chye myit la ra ai da. Yawn hkyen hkrum ai ni zawn rai timung, tutnawng e kabu nga ai ni rai nga ga ai da. Masha ni yu, hku yu dat ai shaloi, anhte yawn hkyen hkrum taw nga ma ai, nga. Ga shadawn tsun ga, ya anhte ndai bat laman hta pyi, anhte a kanu kawa ni, ndai anhte nawku hpung kaw na kanu kawa ni rai nga ai, hpungtawng hkum tawng ma rai na e, anhte kanu kana shadan jan, bawm sawng i, lahkawng Madu Yesu hta yup pyaw mat wa sai. Si mat ai rai nga ai. Rai timung, kun dinghku dum nta masha ni ya nang kaw nga nga ai. Mala la, la n mai hkra ra na yawn hkyen ai lam n nga ai. Hpa majaw ta? Kabu gara ai chyeju, tutnawng e kabu gara ai chyeju hkam la lu ai ni rai nga ai. Ndai hpe hpa majaw rai ta? Lani mi na nhtoi hta sumsing mungdan kaw anhte rau sha bai wa hkrum tsup lu na ni re ngu ai hpe, myit masin kraw lawang kaw e chye na hkawn hkrang tawn da sai re majaw gaw, ndai gaw Madu Yesu Hkristu hta yup pyaw mat ai she re, si mat ai n re, yup pyaw ai ni gaw hpa baw bai rai na rai, bai hkrung rawt wa na, bai rawt wa na ni re. Dai majaw sumsing mungdan kaw, anhte a myit mada shara sumsing mungdan kaw bai hkrum lu na re ngu hpe, myit mada ai shaloi, myit mada lu la tawn da jang gaw, i lu kabu ai rai, shalan shabran ai chyeju lu la na, kabu gara lu ai. Yawn hkyen ai hkrum timung, tutnawng e lu kabu ai ni anhte rai nga ai ngu hpe, dai hku rai na anhte chye asak hkrung ra ai. Matsan mayan re ai ni zawn rai timung, masha law law hpe shalu jasu chye ai ni anhte rai nga ga ai. Yu, matsan mayan re ai ni zawn rai timung, masha law law hpe hpa baw rai ta? Shalu jasu chye ai ni. Hpa majaw shalu jasu chye ai rai? Yesu Hkristu gaw sutgan yawng mayawng Yesu Hkristu hta kyem tawn da ai re majaw gaw, ya ndai Kolose laika daw ba 2 kaji 3 kaw ndai hku nga ai. Hkristu hta e chyawm gaw, hpaji byeng ya hte chye chyang ai ngu ai sutgan yawng mayawng kyem da nga nga i? Dai rai majaw, Madu Yesu Hkristu hta e sutgan yawng mayawng kyem tawn da nna, lu su ai chyeju mahkra hkum hkum tsup tsup lu la mai ai Yesu Hkristu hpe, Karai n chye ai ni hpe e, Yesu Hkristu a lam sa shachyen ya na, sa shachyen dan nna, shanhte hpe lu, Yesu Hkristu hpe lu la shangun ai, hkye hkrang la kaw du shangun ai gaw, dinghta mungkan ga kaw na sutgan sha n-ga, sumsing mungdan a sutgan sali wunli pyi gaw, hpa baw rai ta? Lu la shangun ai chyeju, masha tinang nan matsan ai zawn rai taw nga timung, masha law law hpe shalu jasu lu ai ni, anhte re ngu hpe, dai hpe chye na ra. Shaloi Karai Kasang a chyeju hpe n shakawn ai sha n lu nga ai re. Hpa n lu ai ni zawn rai timung da, hpa n lu ai ni zawn rai timung, yawng mayawng hpe madu nga ai ni rai nga ga ai. Hpa n lu ai ni zawn, masha hku yu dat nna hpa n lu ai ni zawn rai nga, rai timung, yawng mayawng hpe madu ai. I mau rai nnai. Dai majaw, ndai gaw mauhpa chyeju, Karai Kasang a chyeju hpe n shakawn n mai ngu gaw, ndai kaw nan pru wa hpe anhte chye na hku re. Ya ngai 1981 ning kaw, ngai 79 ning kaw ngai English chyum jawng shang sai. 81 laning mi shan chyum jawng naw lung ai shaloi she, anhte chyum jawng kaw, English chyum jawng kaw MIT, dai shaloi BIT nga ai, debate byin na she, shata matsat pat mat ai, shata matsat pat. Jawng pat kau. Jawng ma ni yawng hte debate mau na she, chyum jawng ma ni debate chye mau lu na ne loi ne. Jawng lung ai, jawng hkan ni hpe tsaw yawng hkan la kau. Yup ra kau wa yawng, yawng hte yup taw nga. Dai hpang e, dai shaning gaw, dai hpe bai hparan ya ra nga jang, dai atsawm hta bai hparan na, jawng gaw shangut la na, shata matsat jawng pat kau. Dai ten hta e ngai hpe e chyum jawng karum ai gaw, anhte wa pa, du wa lup bawm hte e, du wa Professor K T Lung ni i, re majaw, ngai nta de bai wa rai shaloi gaw, daw hkawng e hpang chye ra ai. Dai majaw, nang hpakan de lung u, lung u, wa lung yu nga, lauban langai mi shi kahkau lauban wa hte, yep rai ngai bang dat ai. Shaloi, anhte gaw, ndai, Myitkyina kaw na, Mugawng Kamai dai hku rai na, htaw lung mat wa. Ya na zawn re ai mawdaw lam n nga, mawdaw lam n mai hkawm. Rai shaloi gaw, nam lam hku rai na hkawm, rai shaloi anhte bat mi ram hkawm ai. Shaloi, lauban wa hte hkawm ai hku rai nga ai. Lauban wa hte ngai rau sha hkawm ai. Shaloi shi lauban rai nga ai. Gumhpraw grai lu da ai. Rai timung, hkrun lam kaw hkawm ai shaloi yak yak hkak hkak rai na hkawm ai law. Wawt hte hpa baw hte i hkum pup hkum pa hte rai na ai, yup ra ai hku mung yak yak hkak hkak rai na hkawm ai. Dai gaw ai, anhte marai 10 ram i hkawm mat wa re shaloi gaw, sha ai shaloi mung, hkrun lam kaw re majaw, atsawm sha n lu sha sai. Shi lauban rai taw nga timung, anhte sha hte maren sha sha ai. Shi sahte rai taw nga timung i, anhte hkawm ai hku shi mung hkawm ai, hkum pup kaw mung shi kabye ra ai, n rai i? Htaw matsat shabat re hka hkrai hkrai hkan ai kaw mung, dai hkan mung hkan ai. Dai gaw hpa baw rai ta nga yang, zawn san ai ngu rai nga, zawn nga. Ndai gaw ya tsun ai gaw, hpa n lu ai zawn, i, hpa n lu ai zawn ngu gaw, zawn ngu ai sha re, kaja nan gaw i lu ai rai, lu ai. Rai timung, dai wa gaw sahte kaba rai timung, lauban kaba rai timung, shi gaw matsan mayan n lu su ai zawn, rau sha ai, rau sha hkawm ai. Shi sha baw hpe mahkra anhte sha i, anhte sha hpe shi sha ai, matsan shan dai hku rai na lung ai. Rai timung, anhte marai 10 dang dai kaw lung ai shaloi, bat mi nga jang, grai na mat ai, grai na mat ai. Rai timung, tsinyam tsindam hkrum ai zawn nan i hkam sha ai. Rai timung, shi hkam sha ai hte, dai Lauban wa hkam sha ai hte, anhte kaga hkam sha ai ni, maren mara sha hkam sha ai. Hkali jawn ai shaloi mung, rau sha jawn ai. Sha mung rau sha ai. Hkumpup mung i rau sha kabye nna, rau, ndai wa gaw, nang gaw Lauban re majaw gaw, gumra she jawn, n galaw, mawdaw she jawn, n re, maren sha, mawdaw n nga, gumra n nga, hpa n nga, dai hku hkawm ai. Nam kaw, htaw, hpakan kaw du mat wa. Shaloi hpakan kaw du jang gaw, shi nta kaba mung nga. Re shaloi gaw, anhte hte gaw i shai mat ai rai. Shi hpang hkan ai ni, anhte shi hte rau, anhte rau sha lung wa ni, marai shi ram lung wa gaw, shi gaw Lauban. Mana maka gumhpraw htun tawn da re majaw gaw, myit jasat ai lam mung n bung ai. Shi gaw, nni nkri hkrum ai bat mi tup anhte hte rau hkawm, rau sha, rau lu ra, rau yup rai na, rai taw rai timung, shi gaw matsan ai zawn zawn hkawm taw nga ai. Ndai matsan ai zawn, hpa n lu su ai zawn hkawm ai, rai timung, kaja shi i lu ai rai, lu ai. Shaloi hpakan myu kaw du hte gaw, shi gaw galang ta gumhpraw dum hte rai na she, mana maka, gara hku she jai na, grau sha na ne, shaloi myit jasat hpa baw rai na, shai mat ai. Dai ni dinghta mungkan ga gaw asak hkrung ai gaw dai hte maren re ai ne. Hkristan tai ngu Yesu Hkristu hpang hkan ai ni gaw, masha ni hku yu dat ai shaloi gaw, matsan mayan re ai zawn rai nga ai. Sha na pyi, yu, grai mu re le, tsa mung grai mu re le, tsa mung n lu, ha bya mung n lu, ha kani mung grai mu re le, kani mung n mai lu, ha matsan mayan re ndai ni gaw, nga i, masha ni hku yu nga, rai timung n re, hpa baw rai. Mana maka sumsing lamu mungdan kaw e, anhte kamsham ai anhte a Kawa Karai Kasang gaw, nga shara e, anhte a matu nga shara, Madu Yesu Hkristu nan wa lajang tawn da nga shara, ja mungdan lu tawn da ni re. Dinghta mungkan kaw e mahkra e, nang kaw e matsan ai zawn zawn nga taw timung, htawra de mana maka ja mungdan madu ai ni re majaw gaw, anhte gaw myit kaji na lam n nga ai. Shaloi masha hku yu dat ai shaloi gaw, matsan ai zawn rai timung, kaja nga yang gaw, i lu su ai, lu su ai ni re. Ndai hpe chye na hkawn hkrang ai shaloi, Karai Kasang a mauhpa chyeju hpe n shakawn ai sha, anhte n lu nga ai. Dai majaw, chyeju dum ga ai law ngu gaw, nlung nnan lu shu la nna e, mam lu dan la nna, kabu chyeju dum nna, chyeju dum poi galaw ai hta sha n-ga, lam shagu hta Karai Kasang a chyeju hpe shakawn kungdawn mai ai, ngu re. Dai majaw, ndai nni nkri hkrum ai ngu gaw, jahkring jahkra a matu Karai Kasang gaw anhte hpe nni nkri hkrum shangun nna, shi hpang de du wa shangun nna, htani htana chyeju sali wunli mahkra hpe madu shangun mayu nna, jahkrum ai she re ngu, dai hku chye na la ra. Kabu nna pyaw pyaw rai nga mu. Sumsing lamu hta e nanhte a shabrai kaba nga lit dai, da. Ndai Mahte daw ban 5 kaji 10 hte 12 kaw yu dat ai shaloi, nye a majaw, nanhte zingri zingrat hkrum ma ai shaloi, n jaw ai hku, masu ai hku hkan nna, nanhte hpe mara amyu myu shagun ma ai shaloi, nanhte a lu manit dai, da. Kabu na pyaw pyaw rai nga mu, kaning rai nme law, sumsing lamu hta nanhte a shabrai kaba nga lit dai. Dai re majaw, ndai zawn re, gara zawn re, manghkang gara zawn re hkrum timung, ndai manghkang gaw tinang hpe chyeju jaw mayu na byin wa ai re ngu na, chye na hkap la jang, manghkang galaw ai ni hpe pyi pawt na lam n nga mat ai. Chyeju kaba sai law ngu ai de du wa ai re. Dai majaw, ndai lam hpe anhte hpa majaw ndai hku chye na ra ta nga shaloi, Karai Kasang a lam gaw shinggyim masha a lam hte n bung ai. Karai Kasang a lam gaw ntsa de na re majaw gaw, manghkang mahkra ntsa kaw she re. Shinggyim masha myit ai gaw manghkang a npu kata kaw lu mat rai jang e, manghkang n mai hparan mat wa, ndai hku byin ai. Dai majaw, chyeju dum na matu gaw, anhte lam shagu hta chyeju dum nga ga, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ga, ngu na tsun sang lang dan mayu ga ai, ndai hku rai nga ai. Dai majaw, dai ni nang gaw anhte matut nna, ndai kaw yu dat ai shaloi, tinang gaw dingding man man, teng teng man man, Karai Kasang ra hku, jaw ang ai hku hkawm taw nga ai rai yang, Karai Kasang hpe n kam n sham ai ni gaw amyu myu sa galaw na re. Tinang hpe kam ai hku manghkang mai galaw ai. Rai timung, tinang dingman ai, Yesu Hkristu a dingman ai kaw tsap taw nga sai nga jang, masha ni law law naw shatan hkrum na re. Dai shatan hkrum ai gaw hpa baw rai ta? Sumsing lamu mungdan kaw e, nang hpe janmau wa gup shangun na matu, nang hpe sumsing lamu credit jaw taw nga ai re. Kaning rai nme law, sumsing lamu hta nanhte a shabrai kaba nga lit dai nga ai re majaw gaw, sumsing lamu mungdan kaw e, nang hpe credit jaw na matu, ndai dinghta mungkan ga kaw credit jaw mayu ni law law nga ai. Kadai ni rai ta? Nang hpe shatan na ni, nang hpe e amyu myu tsun na ni, law law nga, dai gaw nang hpe hpa baw hpe jaw taw nga rai. Sumsing mungdan de e nang hpe, na a credit hpe sa shalun taw nga ai ngu dai hpe chye na ra. Law law shatan na ni nga, dai hpe e shakut sharang nna, jaw ai hku rai na e, Karai Kasang a ningmu hku sa mat wa ai shaloi gaw, chyeju jaw ai. Anhte dinghta mungkan ga kaw Karai Kasang kaw na shaman chyeju lu la na matu, sumsing mungdan kaw e janmau wa gup la lu na matu gaw, nkau mi gaw grau hku ta, Yesu Hkristu a marang hta e si asak sum mat hkra si mat jang she, credit lu la na i, janmau wa gup na nga ai. Rai timung, ngai gaw dai hku nan gaw n lu galaw, dai hku nga jang gaw, ngai gaw Yesu a matu gaw n lu si hkam sai majaw, nye matu gaw janmau gaw n lawm sa na kun? N tsang ra ai. Hpa baw rai ta? Shakut sharang ai hpang n galaw timung, masha ni shatan ai shaloi hawk e ngu i, sha hkam taw nga ai shaloi hkam sharang ai a marang e, hpa baw bai lu ai ta aw? Janmau bai lu gup ai. Shaloi i kabu na rai, kabu na lam nga ai. Dai majaw lam shagu hta kabu gara nga mu ngu shaloi, dai ni ya nang kaw e, anhte hpe e mungga hku shadum taw nga gaw, pyaw taw nga shaloi, Karai Kasang hpe chyeju ba sai law ngu na shakawn na matu gaw grai loi ai. Rai timung, ru yak tsinyam hkrum nna, jam jau jam hkau hkrum ai shaloi chyeju kaba sai law ngu na shakawn na matu n loi la ai bungli re majaw gaw, dai zawn re kata kaw na, Karai Kasang hpe chyeju gara hku mai shakawn na i ngu ai hpe mahtai shaw la na matu, dai ni anhte hpe e, Karai Kasang gaw ndai mungga hku ga shaga taw nga re ngu na, chye na la ga ngu na tsaw lachyum yu hku re. Rai yang, ya ndai kaw yu yang, matut na, ndai mungga kaw yu dat ai shaloi, dai ni anhte a asak hkrung lam hta e, byin ai manghkang mahkra gaw, Karai Kasang a ahkaw ahkang n nga yang, lama mi mung n byin ai da. Utsa langai mi pyi gaw, Karai Kasang a ahkaw ahkang n nga yang, ga de n hkrat ai, ngu she tsun ai. Dai rai majaw, manghkang mahkra a ntsa kaw Karai Kasang nga ai. Gumlau nat ni pyi gaw Karai Kasang kaw she ahkang wa hpyi na she, Yoba hpe sa chyam na matu ahkang hpyi lu, ngai dai hpe mu lu. Dai majaw, gumlau nat pyi gaw Karai Kasang ahkang n jaw yang, no, n lu zingri ai. Karai Kasang a control kata kaw she re. Shamu shamawt na matu mahkra Karai Kasang shi nga. Gumlau nat hpe mung, Yesu Hkristu nye shingdu de sit mat wa u, nga na Petru hpe tsun ai ni? Petru gaw gumlau nat n re, rai timung, Yesu gaw dai hpe Petru hpe grau tsun ai rai. အကြင်စာတိုင် ငါ့နောက်သို့ ဆုတ်လော့ nga, nye shingdu de sit mat wa u ngu tsun ai shaloi, gumlau nat hpe mung Karai Kasang gaw shi mahkra shi control galaw. Dai majaw Karai Kasang yawng hpe control galaw ai, up ai Karai Kasang anhte lu tawn da ai re majaw gaw, ya ngai ndai, ngai kaw du lu ai manghkang gaw, Karai Kasang gaw anhte hpe e yak hkak ai lam, chyam dinglik yu lam gaw nga ai, hkrum shangun ai, rai timung, n dang hkam hkra re lam gaw n jaw ai da. pru lawt lu na matu hkat galoi rai timung, lajang tawn da ngu. Dai hku mungga gaw tsun ai. Dai rai majaw, anhte ya ndai jahtum hku tsun mi gaw, ya dai ning gaw anhte buga de e, maning June shata kaw na ndai ten du hkra, manghkang kaba hkrum taw ai re. Manghkang kaba hkrum taw nna, tsinyam tsindam hkrum taw shaloi, anhte buga de nga ai sai daw sai chyen ni gaw, taw, anhte buga ginra chyu sha, majan pa byin taw nga, kaga shara gaw yawng tsim taw nga, hpa majaw anhte amyu masha ni hpe sha ndai hku rai nna e, Karai Kasang gaw tsinyam hkrum shangun ai rai, anhte Jinghpaw Wunpawng sha ni mung du ja ai amyu ni rai ga ai. Israela amyu ni du ja ai hte maren du ja ai. Ndai ni hpe, ndai amyu hpe, ndai hku sha n shagrip yang, Karai Kasang hpang de kayin wa na lam n nga ai re majaw gaw, ndai amyu hpe ndai hku galaw jang she, yawng hte Karai Kasang hpang de kayin wa na. Lai wa sai ten hta e, ke Chyum laika shin ga, ke Yesu hkye hkrang la mungga jawm hkaja ga law, ngu na wa shaga re shaloi, ngai masum ning mali ning buga de e, ya nanhte buga hpung kaw na, ndai TKBC buga hpung kaw na, ahkang jaw dat ai hte, htaw kaw ngai nta wa let wa shin rin re shaloi, masum ning ram tsam mari i, wa sharin ai shaloi, hpung masha ni kadi ram rai na, grai lu mahkawng e, mun masum ram i, lu mahkawng sharin ai pyi, myen hku nga yang anai nai, grai yak ai, mahkawng na n loi ai, hpa majaw, anhte gaw du ja ai. Yesu Hkristu a lam tsun ai shaloi, hpa shum tsa tsun, lu na sha na ra, ngai kani naw wa kadoi ra ai, dahku n lu, rai timung, ya ndai ten hta, gara hku rai tsa? Karai Kasang gaw myen ni hpe lang na yung, gara hku rai tsa? Myen ni mung htu, Miwa ni mung hpa baw rai ta? Pat shingdang, gawt. India ni mung hpa baw galaw lu rai? Hpang n galaw lu. Shaloi gaw, American ni sa karum na kun nga kun, lami gaw myit ai ni mung shi n nga sadawng, lagu myit ai ni mung nga nga na rai. Rai timung, tatut byin ai i? Hpyen wa mahtang hte she, bai pawng mat wa, anhte Jinghpaw Wunpawng sha ni gaw malap mali i byin mat wa, dai hku hkam sha taw la, shaloi gara hku nga rai? Woi awn taw nga ai, mungdan hpe woi awn taw nga, majan laknak lang na woi ninghkring taw nga ai, share ninghkring ni pyi gaw hpa baw tsun ai rai. Woi awn ningbaw ningla ni nan, anhte hpe Miwa mung n lu karum na re, Myen mung n lu karum sai, karum na malai hpa baw galaw rai, wa sat taw nga. American mung n lu karum na re, India mung n lu karum, kadai mung n lu karum re majaw, anhte hpe karum na masha kadai n nga sai. Rai timung, anhte hpe karum na gaw, sumsing lamu ginding aga hkrung mahkrung, tu matu mahkra hpe hpan da ai Karai Kasang anhte lu ga ai. Karai Kasang anhte hpe karum la na re. Dai majaw, anhte a awng padang lam, hpa baw da aw, Yehowa Karai Kasang. Dai majaw, ndai majan gaw padang hkrun lam majan hte re ngu hku rai na, amying shingteng jaw na woi galaw ngu gaw, yawng hte myit mada shara naw nga rai yang gaw, American mi naw sa karum dat na kun, Miwa mi naw karum dat na kun, India naw karum dat na, dai hku i, naw myit taw nga ai. Ya myit mada shara n nga hkra yawng hte, yawng hte, jut shagu yawng pat rai na i, shagrip wa jang she kaning n chyi di sai nga jang, ndai mungkan masha maga de e karum na matu hkan yu yang nga sani, n nga mat jang, gara de mada wa rai, gara de mada wa rai, ntsa de mada wa ai. Karai Kasang ntsa de mada shangun mayu na, anhte hpe ndai lam shabyin ai re. Dai majaw ya masha sen hku rai na, wa mahkawng tawn da ya ai, mungga hpang gara taw nga ma ai. Yesu Hkristu a hkye hkrang la ai mungga hpang gara taw nga ma ai. Ndai gaw masha galaw ai n re. Karai Kasang gaw kalang lang gaw hpyen wa hpe lang na i, Israela amyu masha ni hpe hpyen hpe lang shangun nna, shi hpang de wa na matu, shi galoi rai timung, shi galaw ai. Dai majaw, anhte amyu masha ni hpe Karai Kasang gaw amyu kaba shatai mayu ai. magam myit rawng ai, Karai Kasang a, Yesu Hkristu a magam myit rawng ai amyu shabyin tai mayu ai. Mungkan hpe ninghtoi jahtoi shangun mayu ai. Myen mungdan ting hpe mung woi awn lu ai, ninghtoi jahtoi lu ai lam shabyin mayu ai. Myen amyu masha ni hpe sharin na matu masu hpaji hku na gaw shum sa shingjawng, moi prat shanat kadi shaning 1000 hku rai na shanhte gaw, Satan e lang sai salung sala ni re majaw gaw, gara hku lang na, Myen hku kaling kachyi gara hku lang na ngu gaw, cunning mentality nga chyalu re majaw, shanhte hpe n mai shingjawng ai. Anhte shanhte hte mai shingjawng ai gaw, gade e mung shingjawng nna n dang ai sumsing lamu na Karai Kasang, tengman ai Karai Kasang a asak hkrung ai mungga lu la nna, mungkan ting hpe ndai tsun dan re shaloi gaw, tsun dan ai wa hpe gaw hpa baw nga ma ai rai? Sharin ya wa hpe hpa baw nga ma ai rai? Sara n nga i? Madat la wa gaw, jawng ma, mungkan ting hpe, Myen mung ting hpe, anhte na myu sha ni a Yesu Hkristu a jawng ma shatai kau na matu, anhte hpe e sara shatai mayu na Karai Kasang ndai magam bungli galaw nga ai ngu na anhte ndai hku chye na la yang, anhte hkrum nga ai kachyi sha gaw, ndai grai li zawn hkam sha timung, kachyi sha she re, ya htawm hpang de grau na, mauhpa chyeju ndai dinghta mungkan ga kaw shaman chyeju lu ai sha n-ga, htani htana sumsing mungdan du hkra anhte hpe chyeju jaw ya ai Karai Kasang a chyeju rai nga a hka, ngu na, ya byin hkrum hkra taw nga ai manghkang lam hpe myit yu shagu, sawn yu shagu, hpa chyeju dum sai law, anhte hpe wa htim gasat ai ni hpe pyi gaw chyeju kaba sai law, ngu na ten ladaw du na ra ai. Dai majaw, ndai hpe myit dum nna, n hkru n kaja lam gara hku galaw law, anhte gaw Yesu Hkristu a tengman ai chyeju lam gaw sumsing lamu de mada yu nna, mauhpa chyeju lam gaw hkam la ga. Dai majaw, ndai manghkang shagu kaw myit, dai hpawt tsun sai hte maren, shawng nnan tsun sai hte maren, masha shagu kaw manghkang nga ai, amyu shagu kaw manghkang nga ai, dinghku shagu kaw manghkang nga ai, mungdan shagu kaw manghkang nga ai. Rai timung, manghkang mahkra hpe hparan ya lu ai mahtai gaw Madu Yesu Hkristu kaw sha re, tsaw htum ai Karai Kasang kaw sha re. Dai majaw, Karai Kasang chyu sha shakawn ging ai, shagrau ging ai Karai Kasang re, anhte yawng hte hpe grau mai kaja de woi shadu mayu na, ndai lam shabyin ai she re ngu na chye na hkawn hkrang let, lam shagu hta tsaw htum ai Karai Kasang hpe shakawn kungdawn nga mu, ngu ai mungga hpe e tatut hkan sa shadik shatup nna, asak hkrung sa wa ga, Karai Kasang a chyeju hpe hkam la ga, rau sha, ga baw hpe jawm tsun rai nna hpungdim dat ga. Lam shagu hta shakawn kungdawn nga mu, lam shagu hta Karai Kasang hpe shakawn kungdawn nga mu. Mungga matan ni yawng nga ntsa hta Karai Kasang a chyeju hpring tsup nga mu ga law. Ndai zawn e, anhte hpe lam shagu hta shakawn asak hkrung ai mungga hte anhte sagu hpung sha yawng hkra hpe n-gun mi atu n-gun jaw ya ai sha ntsa hta mung, grai chyeju wa anhte yawng hkra hte mung, galoi mung yu ra, ru yak ai, jam jau ai, kabu ai, ten rai timung, galoi mung lam shagu hta Karai Kasang hpe shakawn kungdawn let anhte asak hkrung hkawm sa wa ga. Amen.